Khwmwlung ni Dukmali Hati Amchaio Tongmani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni Mangthong Bwskango Kwbangma Manwi Hamya Khibijakmani Mangpili Kasawi Phaikha. Hasini laibu mano muito narongani bagai dalbital thayuno snam sangmani hasini bubakara rokni mangthong habaikino Khwmwlung ni Dukmali Hatio bo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni Mangthong Bwskango sangmani Chini hukumu mukumono lukorongni Bwskango ti shawai tobonani bagai fiaba tabok a thai rogono Manwi Hamya Khibijakmani Mangpili Kasawi Phaikha abrok belai kheno kha khamsangnai kok a thai rokno kahamke naikolani bagai sabon harnai barja abono tabok soksorani kotor songmung Khwmwlung ni Chini koktum Chini Khorang.